Caib kiag tus no mus txog ib zaug dua na. Txij pas nrau na, ntsw nkaus dab tid mos txiv os. Caib los txog na. Thiab tuav. Tso ntsw nkaus tau. Rau kiag na. Ub si, ub si, ub si, ub si. Hais. Tsis ua ne, muab nej los muab dab tsis ua ne, tsis ua ne. Tau me me, me me txhob txiag nrau a. Tso, tso. Nyob niam niam los. Tes niaj tes thauj. Tham hlo. Nyuj txawj nyuj txawj nyuj kwv nrau tas tias kau. Los sib zog chob tom thau zoo tom tod kuv yeem mus. Tes tes caj dab puas tau rau ntej puas yog? Tes rau ntej tes rau tes ho tes tes noo noo tod puas yog? Tsis tso, tsis tso, tsis tso. Ib yam tsis xim, nyiv xim kom xim li ne. Tsis nrau las, nrau las hais yus cov ne yog.